Ay, putya, kay na patay. Oh. Putya, kay na patay. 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 Oh. Ano ba naman yan, Lods? Pambihira ka naman eh. Beating the red light ka na niyan. Ayun pa naman yung traffic enforcer sa tawid, oh. Tas-tas ka sana, Lodi. Ayun, oh. Tras. Kikita ka dyan. Bihira si tulin-tulin. Relax lang, Lods. Tigan patuloy siya sumimplang.